Motosiklete binmek çok güzeldir. Hiçbir şeye benzemez binmeyen için. Hani demin anneler dedi ya, çocuklarınızı bindirmeyin motora. Ya bindirmeyin de ablacığım, sen bir denesene. Acaba ne var? Niye bu adamlar binince bırakamıyor? Bizde eskiler hep şey derdi. Hastalık bu. Hastalık değil mi seninki? Evet, hastalık böbreğim. Hastalık öyle hastalık değil. Mutluluk. Mutluluk kaynağı. Rüzgar, özgürlük. Kuşlar gibi gidiyorum. Harika bir şeydir yani.